Hatice'ye, kızcığım, ne yaparsınız? Oturup oynayayım. Yaşşı, ben olmasa şimdi dükkana tez varıp geleyim. Siz muhayet olunuz yaşşı. Kadınları yaşşı bak, sen en büyüğüsün. Kadınları yaşşı bak yaşşı. Muhayet olunuz birbirinize. Ben tez varıp geleceğim şimdi. Kızım bak yine minde var. Mana bu bize kolla oynayalım. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар.
құлақ алыша ве балачылар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.